Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaywan paniykuna kayna chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay sábado domingopiqa riki revista semanal rimariyninchik a través de redes sociales, plataformas digitales riki wawqillaykuna paniykuna chaymanta lunes a viernes rimariyninchik informativo a través de plataformas digitales chaynata riki a través de FM. Chaynaqa willakuykunamanña yaykullasunchik rimakuykulla punta qallariypiqa llapallaykichikta taytanchikpa sutinpi kunan tarikullachkanchik suqta punchaw julio killa ña suqta punchawña julio killapas día del maestro, día del amauta ahora nikuchkanku amautakuna chayña tarikuranchikpas a 8:07 de la noche, 8:07 de la noche kay Huanta lawmanta kay llakikuy willakuy chayarimun wawqillaykuna panchallaykuna imaynanpi porque wakpi riki moto chocaron autowan moto taxi riki chocaron autowan chaypi riki kirisqakunalla antes kirisqakunalla kirisqa kaspaqa bueno ayllu kawsaptinqa mana ancha llakiy kanchu wañukuypi nisqapaypi llakiy riki wawqillaykuna panichallaykuna y kay Ayacuchomanta Huantaman rina chay ñanpi chay pasakurun wak distrito Higuaín wak Villa Florida nisqanpi chay accidente de tránsito wawqillaykuna pallaykuna chay riki nin huknin riki pasayta munasqa pasay munasqanpi chay chocaron nispa ninku riki wawqillaykuna panchallaykuna mayqin pasayta munara chay camionetachu icha kay motochachu motochaqa manachusmi camionetaqa pasaytaqa atinmanchu camioneta más veloz riki entonces seguramente camioneta riki pasayta munarqa apurawman y motoñataq riki richkarqa maymi rinantin chaynapi riki chocaron riki chayna chaynatam fácil riki entiende riki porque hay que ser realistas wawqillaykuna panikuna mana riki yanqa paswanchu riki porque seguramente moto riki maymi purinanta rirqa y huk lawninmanta hamuqñataq riki huk carro hamurqa y chayta riki kay camioneta pasayta munarqa y chay motota mana rikurqachu hinaspa muyuykuspan riki kay choqueta riki rurarullan. Arí chaynamá kay ñanninchikkunapi siempre accidente de tránsito. Chayñata riki qayna punchaw kay noticias internacionales riki yaykuykusunchik kay nota editorial tukuykunchikña kay noticias internacionales qanman riki arí qayna punchaw parlarqanchik alli allintañam wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuykunamanta riki sasachakuykunamanta y chayñataq riki kay ancha chirimanta riki pero puntataqa kay guerramantaraq rimachaykusunchik kay tayta Netanyahu paymi riki primer líder riki waka Israel llaqtapa paymi riki nichkan Hamaskunatam Gazapi eliminasunchik nispa riki pero Hamaskuna eliminayqa significan paykunapaqa chay Gaza runakuna eliminay riki porque mana yachakunchu piya chay Hamaspis kakun llaqta runapiqa pero paykuna chaqay nichkan riki mana payqa Hamaskunatam Gazapi eliminasunchik pero sichu mana riqsinkuchu pikunam chay Hamaskuna kasqanta hinaspaqa imaynatataq tukunqaku imaynatataq chay eliminanqaku pero paykuna riki chay cuentollawan wawqillaykuna paykuna bombardeachkanku riki chay mikuy suyaku montonninpi mikuy suyakuchkanku pachakninpi waranqanpi runakuna riki mikuy chayaramunqaña apoyo chayaramunqaña bomba chawpinkupi mana huk kutillatachu achka kutitaña chay pasakun wawqillaykuna huk kutilla kaptinqa bueno pantarunkuchik nispa yaqa sapa punchaw hinam kay Israel wañuchichkan riki chay munturayaqkunata, chaynataq riki kachkan campamentonku riki wasicha ruwakusqanku, chay puñunankupaq karpachakusqanku, anchay karpakunatapas a veces dinamitaykunku, chaypim Hamaskuna pakakuchkan nispa chay cuentota riki wawqillaykuna pallaykuna utilizanku, a pesar de que autoridadkuna, autoridades ONU, chay wakin autoridadkuna niña amaya chaynañachu riki tayta Netanyahu, ñamiki suficiente destruirunkiña chay Gazata, chay Franja de Gaza llaqtata, porque Franja de Gazapiqa manaña kanñachu ni chulla wasipas wawqillaykuna pallaykuna sayanpaq, manaña llapa chantam riki lliw allpantinta timpurachin natinmiki lliw munturayakuchkan todo escombro ninchik total wawqillaykuna pallaykuna llapa edificiokunaqa riki lliw wichirisqa allpayachisqa chayman kakullachkan riki pero ari 2000 runakunas kakun riki y chaymanta riki allin achkasataña wañurachinku, pero chaywanpas tantosuraq kachkanku riki. Entonces tantosutaqa imaynatay piensachkanku wañuchiyta wakna bombardeachkaspa bombardeachkaspa chiki chulla chullamanta riki tukunqaku riki chay Gaza runakunata riki chay chiki chay idea no sé imaynaya kakullanpa riki ari kaykuna a veces llakichikun wawqillaykuna pallaykuna. Pues Bibliapi tarinchik kuyakuymanta, kuyakuymi puntariqpiqa nispa, y Bibliapas kay Israel llaqtamanta lluqsimuq riki, mana kay kunan Israel llaqtakunachu ruwamurqaqa, sino punta abuelonku riki, abuelonku punta abuelokuna riki, Abraham, Isaac chaywan miraqkuna riki, chaymanta hamuqkuna riki chay Israel sutinchasqa riki, ay paykuna ukupim chay Bibliakunatapas ruwamurqaku riki chay, aunque paykuna mana Bibliawanchu riqsinku, ñuqallanchik Bibliawanqa riqsinchik, católico, evangélico, paykunaqa chay Bibliankutaqa riqsinku riki Torah nispa wawqillaykuna, Torah, chay paykunapaqa los mandamientos de Dios, Torah. Entonces chay Torata paykuna ñawinchanku, chay Torapipas wañuchiychik kaynaychik waknaychik ninchik, pero ari huk partikunapi ninma tukuychik enemigoykichikta nispa, pero chayqa riki chay llaqtayanallanpaqmi kamachikuy karqa, manam riki kunanchu riki, manam kunanpaqchu, kay últimos tiemposkunapaqa más bien kuyakuymantam rimachkan riki, pero mana chaykunata mayman chay ripurunpas kay video ña qayna punchaw wakta qawaranchik. Entonces wawqillaykuna pallaykuna mana kaynakuna a veces qhawasqa llakichikunya llakichikunya, aunque cristianokuna mayor parte mayqin cristiano kaspapas Israelqa Diospa llaqtanmi, manasunmanmi, imatay pampachasun ninku riki. Bueno, chay partemantaqa mana riki llakichu wawqillaykuna pallaykuna, Israeltaqa riki si pues mana Israelllatachu, sino Bibliapiqa nin hasta enemigoykitapas kuyay nispam riki. Entonces, por lo tanto, Israel ima llaqtatapas riki kuyanchikmi, manam riki paykunata chiqninchikchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chaynapata contestanchik riki ima llaqtaña kaptinpas, aunque paykuna riki como Diospa akllasqan llaqta kasqanrayku llumpayta kayta ruranku riki, pero Diospa akllasqan llaqta, bueno, esas cosas ya son para discutir, huk temapiña chayta discutina kanqa, porque mana chaykuna rimaqchu riki hamunchikqa, simplemente kay wañuchiymanta riki, imaynama chay wañuchinkuqa nispakuna riki ñuqapas yuyaymanallani riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymanta riki qayna punchaw kay chirimanta, más bien kay guerrakuna dejasunchikña, kay chirimanta, kay clima nisqanmanta, kay calentamiento global nisqankunamanta rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin chaymanta rimariptinchik wawqichallay panichallay, imataq pasakuchkan? Ya qayna punchaw nirqaykichikña, kunan kay narik hawanchikpi kachkan kay bomba polar nisqan, desde kay Antártico, Antártico miki huk riki kay nisunchik kay pachapa tukupayninpi, no, chay tukupayninpi kachkan riki todo rankachulla riki, Antártica nisqan riki, chaymanta riki paqariramunman kasqa riki kay chiri hina kikin Antárticamanta. Chay nichkanku mana riki cientificokuna haypachkankuraqchu imaynanpim chay llumpay chiri lluqsiramurqa, chayta riki investigachkanku, analizachkanku, solamente kachkan riki hipótesis nisqan o teorías ninku tukuy rimaypiqa, chaykunalla kachkan riki. Wakiqninku chay ukumantam chay wayra lluqsiramun, hinaspanmiki chay dañakuchkan riki llumpay chirita apaykamun nispa, hukpi ninku riki manam huk wayra muyu muyu chay wayramiki chayarun, hinaspamiki chay chiri Antarcticapi chiri chirichata riki kaylaman qarquramun nispa ancha rimaykuna kachkan riki exactamente exactamente mana riki haypaykuchkankuchu. Pero mientras kay ñuqanchik lawpi kay chiri riki chiri aunque nichkanku kay chirimantaqa tukupanqañam kay semanallaña semanallaña riki kay chiri compañawasun nichkan ojalaya ojalaya ama chay cambiokuna kanmanchu porque nichkankutaq aunque kay sur lawpi chay qunichari qunichari ña chayamuchkanña pero imataq pasakuchkan imataq pasakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna kaypi riki qayna punchaw qawachkarqanchik kay kay llumpay chirita riki tumpa qunichas rikurimuchkanña uraylawpi kunan punchaw paqarin punchaw pero chay qunichaqa mana riki qunichallachu sino este nishu paratataqsi apamuchkan chaysi kay uraylawmanqa kay Chile chaynataq waka Argentina chay ura chupachamanqa kay Antarcticaman riki mana tupaqninchu sino wakman qhawaq riki kachkan chaymi kay surlawmantaqa kay Chile chaynataq Argentina chay lindamanta uraymanqa chay continente Antártico ya cercallaña kachkan rikaw chayraykus chayninta chayamun rikaw entonces nichkanku riki ña qunicha hamuchkanña huk huk ima niswantaq chayta bueno mana cientificokunapas sutinta sumaqtaqa riki churaykuchkankuraqchu pero ña seguramente cualquier rato riki chay investigasqankuman hina riki churaykunqaku aunque sutinchachkarqaku riki oh este viento de San Juan nispa riki oh viento de San Juanmi chayqa nispa pero chayqa hamuchkan parantinsi wawqillaykuna pallaykuna chaysi kay uraylawman ña qallaykamunqaña parakuna entonces chaysi kay hanaylawkunaman chayaramunqa quizás kay killa kay killa tukuy nichkani kay semana tukuypaq nisunchik ya kunan hinakunapaq hinaspaq paratas aparamunqa riki wawqillaykuna pallaykuna parata aunque nichkanku manam chay para sasata hanaylaman hamunqa porque chay viento polar nisqan o chay bomba polar nisqanmi riki yaqa la mitad Argentinata wawqillaykuna rankachurun más de la mitad de Argentina kunan rankachupa chawpinpi tiyakuchkan llumpayta lastarun wawqillaykuna pallaykuna pero chaytas riki sasachata harqunqa riki aw hinaspa hinallaraq kanqa hawanchikpi nichkankutaq wakiq nichkanku manam kay semanallañam chay huknin wayrañam chay quni wayrachañam harqurunqa nichkankutaq riki aw pero qhawarichkasunchik kay kay punchawkunapi riki wawqillaykuna pallaykuna es wayraqa wayramiki aw aunque ninki riki wayraqa kaylaman pasarun chayllata illaruspam tukurunqa chayllapi pero a veces kutiriykamunmanmi huklawmanpas un clima pues manam chaytaqa riki ñuqanchik manejanchikchu riki aw aunque chay rimaykunaqa solamente son pronósticos son pronósticos aunque ton kaypiqa riki total dueñoqa riki llapa imawanpas Tayta Diosllam riki wawqillaykuna pallaykuna Tayta Diospa nisqanñachiki kanqa riki aw pero mana chayllachu mana chayllachu mana kay chirimantachu rimaytaq munarani porque kay chirimanta rimachaykuchkanchik porque tupachinanchikpaq mientras ñuqanchikkuna kay chiripi kachkanchik hinaptin kay Estados Unidos wak Texas nisqanñataqsi kachkan yaku ukupi wawqillaykuna pallaykuna wakpiñataqsi nisyuta yaku yaykurun hinaspansi paqwaychata llaqtakunata tiyurun wawqichallay pancha lliw yaku huntarun llaqtakunata kay Estados Unidos kay principalmente kay Texas nisqanpi chaytam tumpachkanku chay Trumpmi huchayuq imapaqtaq chay llapa runata waqachin chay presucharuspan chay deportación nisqanta ruraspan nispa riki wakpi riki kachkan nishu chay tormentas nisqan mana kay semanallapichu sino hayninpakunamantaraqmi rimay kachkarqa pero tumpa tumpalla pero kay semanapaqsi riki masta peorearun wawqillaykuna pallaykuna y chaypi riki lliw llaqtakunapas lliw llaqtakuna mana nichkanchik wasikunachu ni llaqtakunapas lliw tiyusqa kakuchkan ari videokunata ñaqalla mana kay programata qallaykuchkaptin ñawinchachkarqani chaypim riki wawqilla lluqllakuna kay lawmanta wak lawmanta hinas wak Texasqa este y mayor parte de Estados Unidosqa kay mana riki kay ñuqanchik hina kay alto alto urqukunachu mana sino queqa pampaniqlla wawqillaykuna pampaniqlla hinaptin chay pampanillaq kaptin yakukunapas facilta riki huchakurun riki achka yakuqa allimanta riki chay yakuqa riki minusian riki pero yapamuchkan yapamuchkan mastaña mastaña chaynas incluso hukpi chay videopi qawachkarani iskay warmachakuna riki chayna puriq risqankupi riki chay nishu lluqlla chayakaykamutin paykuna sachaman qispirusqaku chay sachapi warkurayarusqaku wawqillaykuna pallaykuna chaysi yaqa kimsa punchawpi tarinku imata mikuspaya imata ruraspaya chay warmakuna wawqillaykuna kawsarqakupas sachapi sachaman lluqawsqaku ñawichanqama umachanqama chaypi riki manachi wichiykunkuchu imaynata chay tutapas puñunku porque yakuqa riki kunununukuspan hasta sachakunatapas kuyuchinmi riki wawqillaykuna pallaykuna. Claro mana kallpawanchu rin tumpallata como pampaniqlla hinaptinqa riki tumpallata hinaptin chay altopi riki kimsa punchawmantaña chay iskay warmakunata tarinku sachapi sachaman lluqaruspa chay altonpi kachkaqta wawqillaykuna pallaykuna helicópterowan riki chay maskaspa tarinku chaysi riki ninku kay Estados Unidospiqa kachkan ya hayninpakamaraq karqa y kunankama mastapas yapakurunpas yaqa 70ñas wañukunku wawqillaykuna pallaykuna y kakuchkantaq riki achka chinkasqakunapas achka warmakunapas hatunkunapas igual llapa chakrapas wawqillaykuna pallaykuna yakupa tiyusqansi kakuchkan chakrakuna y achkas chinkasqa kachkan hasta uywachakunapas chay taksa uywachakunaqa lliwsi riki wallpakuna hina chayna sayaykunaqa lliwsi yakupi qiqiparun wawqillaykuna pallaykuna taksa uywachakunaqa hasta misichakuna ka misichakunaqa altoman pawa pawarispa riki lluqakurun riki allquchakuna chaynakunataqa lliwsi lliw taparqarin aunque wakin allquchakunaqa nadiayta yachanmi nadiachaspan riki pasachakun riki wawqillaykuna pallaykuna pero wakin vacakuna vacakunata riki ni puñuykunanpaqpas sayanpalla riki chay yakupi qucha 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 lliw rikurikurun hasta vacakuna uywakunapas yaqa challwa hinaña wawqillaykuna yaku yakullapiña sinigastin purikuchkanku riki chayta ninku mana riki kay para normal parallachu chay Texas nisqanta atacaron mana Texasllatachu sino muyuriqnin llaqtakunatapas chay waqtan huklawnin llaqtakunatapas afectachkan afectaytaqa pero masta ya kay Texasta chay sasachakuyman churarun chay kay Texasmanta rimachkanchik. Nichkarqani mana riki kay parallachu kay Texastaqa atacaykullan sino huracán tornado ima chay huracán huracán riki nisyu wayra riki chay nisyu wayra lamar quchamanta yakuta wampuykarachimuse waspiykarachimus chayta qhipirikuykus muyu muyurispa riki nisyu wayrantin purikun riki chay huracán tornado chaykunas riki atacaykullan kay Texas nisqanta riki kay Estados Unidospi wawqillaykuna pallaykuna achkan achka videokuna mana churayta atisunchu llapantaqa porque por derechos del autor riki wawqillaykuna pallaykuna pero ichaqa huk videota riki akllachaykamurqani ichapas chayta riki mana chay derechos autormanta imatapas nirullawaswanchu ahí está. Qawaychik wawqillaykuna pallaykuna qawaychik kaypi yaku qunqayta yaykukaykamun kay warmapas a ver kay qaway kay wayquntapas hamukuchkan ajá ahí está puyawan yakuta hamukuchkan chaki wayqa chaki wayqa llapa wasiman yaykun qawaychik calle llaqtakunata calle total y llapa wasikunapas yaku chawpipi carrokunapas yaku chawpipi Texas, Texas, Texas qhawachkanchik llaqta edificiokuna kachkan hatun wasikuna kachkan 6 pisos yaku chawpipi yaqa lamar qucha hinaña lliw carrokunapas wampukuchkan escalerakunapas lliw tapasqa yaku chawpipi pero yakupas hawkachallachu riki no lapukustin lapukustin oleakustin wayra riki pukurin hinaptin chayna wawqillaykuna chayna pasakuchkan kay Texas law. Ari manan kay Texas llaqtachu kay nisyu paraqa atacaykullachkan ari Mexicotapas atacachkanmi pero mana kayna nisyuchatachu normallata imayna kay llaqtanchikman kan inundación taksa taksakunalla chaynakunalla chaynataq kay Centroamérica nisqanpipas achka kunapi chay nisyu para atacaykullachkan kay Cuba, Europa llaqtakuna wak Europa lawkunatapas igual a España, Francia chaykunatapas atacachkan pero mana kaynachatachu llaqtakunata normal chakrakunata lliw yaku yaykurun chaynalla chayna niqlla pero kay Texas nisqanpiqa nisyuchatasa nisyuchata chay wañuyniyuqkunaraq huk lawkunapiqa mana wañuyus kanchu. iskapa yakuman iskapasqankupi yaku apasqa kirisqapas tarikullan chay wañuykunataqa mana chayachimunchikchu, solo kachkanmi inundación, kachkanmi para chaynakunalla, runtu parakunapas chayarun chay vidriokunata, yanqa chay tejadokunata, calaminakunata takaparun huk lawkunapi, chaykunapis chayarun hasta runtu parapas yaqa kay ima chay papa ullukupas taksallaraq, ullukupas taksallaraq, mana durazno sayaykuna, tuna sayaykuna nispa, tuna sayaykuna pelota ping-pong rikaw, yaqa tuna sayaykunas hasta runtu para chipchiparapas wawaykuna chayaykuchkan huk lawkunataqa. Ninchik ñuqanchik lawpi chiripi riki pukatachkanchik, kunan horas tamya chisipas punita punichu, tachata chiri antes y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan chayna pasakuchkan. Mana kay mana chayllachu riki wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, astawanqa iskay hawaqta nishu nishuta kay taytanchik piñakuspan riki afectachkan kay ñuqanchik lawman chiriwan y kay Texas nisqantañataq nishu kay yakuwan nishu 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 yakusa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkanku taytachapa piñakuyninñachá kay Trump imapaqta chay llapa inmigrantekunata waqachin, presuchan, hasta llapa imachantapas kitasparaq riki ripuy kaymanta nin, chaypa inmigrantekunapa wiqinmi nispa wakinqa rimakachachkanku. Bueno, chaypas kanmanchiki, pero mana más chay temas de fe o religioso nisqanmanqa yaykusunchu rikaw. Pero huk law llaqtatapas chayna nishu nishuchata afectachkan wawqillaykuna pallaykuna. Afectachkan riki aw nisunchik kay Chinata wawqillaykuna pallaykuna o Asia nisqanta, Asia lawta rikaw. Principalmente China nisqantas masta chayna waqachichkanta wawqillaykuna pallaykuna llapanmantapas masta. Pero wak Asiamanta rimaspaqa Turquía, Turquiamanpas chayarunsi parakuna wawqillaykuna pallaykuna chay tuna sayaykuna, chay durazno sayaykuna rikaw, tunamantaq tumpa chay medianochankuna riki duraznokuna allinchakunam chayna sayaykunas chayarullan, lliw takaparun llapa imachakunatapas nichkanku, pero chaylla rikaw mana nishu nishu chay inundacionqa kanchu, pero kachkanyá inundación kaytaq mana chay nishu nishu kayllan rikaw. Igual kay Medio Oriente nisqankunapipas chaypi kachkan India, chay Pakistán chaykunapipas kachkansi chay inundacionkuna wawqillaykuna pallaykuna, pero mana kayna nishu nishuchu. Pero Chinapiqa maqtachataqsa hasta kay Texasmantapas mastaraq wawqillaykuna pallaykuna kaqaya hatun llaqtakuna yaku chawpipi kay tremendos edificios qhawachkanchik y chawpinqa todo yaku wawqillaykuna pallaykuna. Waka China lawpiqa yaqa kimsa piso wasi sayaykamas yakuqa mirakurun. A ver, kimsa pisota qhawarichik. Llaqtaykichikpi kan riki wasikuna hasta segundo pisoyuqkuna, altosninchik, altosnintin ninchik ñuqanchikqa, altosniyuqkunata rurachakuykunchik. Chaymantapas mastaraq wawqillaykuna pallaykuna. Kimsa piso wasita qhaway, a ver, maypipas chaypipas y chaywan tupaykachiy. Chayna alturakamas yaku wak Chinapiqa, masraq kay Texasmantaqa. Masraq wawqillaykuna chaypi riki como kay gobierno chino controlachkan willakuykunata mana ancha willamuwanchikchu haykaya wañusqa, haykaya chinkasqa chaykunataq pakachkanku, pero kay tas videokuna escaparamun rikaw, manas kaykunata gobierno chino riki kay yachananchikta munanchu rikaw, mana willakamunchu, pero huk iskay videokuna riki escaparamun, pero huk iskay videokuna kachkan achka suma, manataq ma huk iskaychallataqchu. Y chaypi qhawarinchik según kay videokunapa purisqanmi hina total ciudades wawqilla ciudad hatun ciudadkuna mana taksa ciudadkunallachu. Kay Texaspi na Texaspiqa nichkanchik mana primer piso alturakamalla Texaspiqa yakuqa lliw inundaron. Primer piso alturakamalla, pero Chinapiqa kimsa piso alturakamas. Por ejemplo, huk riki chay mayo riki chay desborde nisqanta ruwaramun riki, chay mayo riki escaparamun maymi puriranmanta, hinaspa chay hatun llaqtakuna waqay wak edificio wawqillaykuna pallaykuna son tremendos edificios ima wak wasikunaqa riki ni Limapipas waknaña wakna suytu machu wasikunaqa kanchu, kanmi kaytaqa edificio edificio, pero taksakunallamiki. Kay edificioqa hayka piso, 30 pisos, 40 pisos, 20 pisos chayniyuqkuna rikaw. Puro edificios chay yaku chawpipi hasta kimsa o sea chay cochera totalmente inundado, chaysi riki altollapiña yachakuchkanku riki, alto pisokunallapiña, manaña primer pisoqa funcionanñachu wawqillaykuna. Total qucha chawpipi kakuchkan kay China wawqillaykuna, panchallaykuna. Mana chayllachu bomberokuna ari yanapaytaqa yanapachkanku riki, wakin wasikuna riki kan riki kay patankunapi, ima llaqtapapas patanpiqa siempre riki wakcha runakunapa kan riki, chay musuq barriokunapi taksaniqkunalla wasikuna riki, primer piso, segundo piso, tercer piso, cuarto piso chaynakunalla riki. Chaysi achkata runata kay bomberokuna yanapaykullanku chay alto pisoman qispikurusqaku riki, pampanta manaña iskapayta atispa puro este claro chay pisonku kaptin chay pisuyuq riki mana pisuyuq riki ukullapi kaptin lliwchi qiqiparun riki, y chayman chay bomberokuna yanapaykullanku riki hurquyta wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi qhawachkanchik maquinaria, tremenda maquinaria, pero mana taparunchu kaytaqa, pero total ñan carretera total yaku chawpipi kaq kaypi edificio kay carretera kachkan kay lawakla, mejor dicho carretera carreterapi kachkan plantachakuna rikaw, sachachakunata a veces tarpunku rikaw, manachu kay Huamangapipas parque chay muriqkunapi sachata tarpurusqaku, parquekunapi siempre tarpunku chayna sachachakuna kan riki wakin hatun avenidakunapiqa, chaykunapas total yaku chawpipi tarikun wawqillaykuna pallaykuna. Nichkarqanchik manas hayka wañuy kasqanta, hayka chinkasqa kasqanta riki willachimuwanchikchu, mana gobierno chino chaytaqa willachimunchu riki, porque kanan riki chay tupukuna hina gobiernomanta imaynam chay sector salud y chaynataq riki policías, bomberos paykunapa willakuynin riki, mana chaytaqa chayachimunkuchu. Pero waknaña nishu nishu yaku nisunchik yaku atakasqanpiqa haykachik runa wañukun nichkanku, pachakninpim wañusqa kachkan, pachakninpim chinkasqakunapas kachkan nispam nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku puntakunatapas manam chaynachu karqa, ari kaqmi inundacionqa, pero kunan watas nisyu nisyu. Entonces kay taytacha piñakuyninchu kay kay cambio climático nisqan chay nisyu piñakuychu chay imaya kay chiripas nisyu chiri nirqakum que puntakunamanta rika chiripas mastam chirinqa y sapa watam yapakunqa nispi chay cumplikuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Parakunapas mastam paranqa ninku chaqay parapas wawqillaykuna nisyu nisyuta wak China lawta atacaykullan hasta llaqtas llaqtakuna achkallay achka yaqa la mitad de China nichka, a pesar qayna punchaw qawachkarqanchik China llaqtaqa kasqa machuso, machuso yaqa ima puestopim kasqa China llaqta kay kayllapi kachkara fotografian kayta qhawaykusunchik kaqlla rikaw maymi kasqa China el cuarto lugar wawqillay, cuarto lugar ma cuarto lugar hayka waranqa nichkaranchik 9 casi 10 millones, claro, casi 10 millones de kilómetros, entonces casi 5 millones, o sea kay Perú kachkanchik haykallam taksalla wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perú tawa kuti sayaysi inundasqa kachkan. Kay Peruta yupasunchik tawa kutita wawqillaykuna, tawa kutita yapasunchik allpanta kay Peruman. Y chayna sayaysi inundasqa kachkan casi la mitad de China bajo agua nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayta gobierno chayachimunchu riki auxilio este emergenciapi kachkaniku, mana chaykunataqa chayachikamunkuchu willakuytaqa riki, chaytaqa pakachkanku, pero kay videokuna qhawasqaman hina es tremendo wawqillaykuna, tremendo. Incluso chay youtuber, chay tiktokero paykunapas llakikuywan kay programakunamanta rimanku kayna, o sea kayna sasachakuykunamantaya llakikuywan Chinam ya maqtacha este sasachakuypi tarikullachkan, Chinam riki taytachapa piñakuyninta chaskichkan nisyu nisyuta mañakuychik ichapas yanapaykullanmanraq nispa, en fin wawqillaykuna paykuna hasta chayna rimaykunapas kachkan rikaw. Entonces kaqay kay clima rikaw hamuq semanapaq ima willakuyraq ya mas kay parakuna hikutakuspan lliw tiyurqarinqa imaynaya, porque diferentes medios de comunicacionkunapipas ñam chaytaqa riki kay semanakunapi kay pasaq punchawkunapi willakaramunkuña rikaw Chinapim nisyu nisyu parakuna kachkan nispa incluso videokunawanraq. Mana chay videokunata atinchikchu churayta kaytaq kachkan ya sino por derechos del autor wawqillaykuna pallaykuna, solamente kay huk iskay fotollata ojalá chay fotokunata riki ama censuraruwaswanchu riki, a veces manam kayna willakuykuna chayananta munankuchu wawqillaykuna, Hinama chayna kan gobiernokuna rikaw. Ari chaymi wawqillaykuna panillaykuna kay noticias internacionales nisqan. Chaymanta riki kay noticias nacionales nisqanman yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki paqarinpaqña churaykusunpas chay noticias nacionalista. Pero wakiqta rimaykusunchik, wakiqta rimaykusunchik. Wawqillaykuna pallaykuna puntataqa kay Arequipamanta willakuy chayamusqanta riki ñawinchasunchik. Arequipamansi riki huk wiraqucha risqa riki puñustin kay Limamanta posiblemente rirqa rikaw Limamanta. A ver, partió de Orcopampa nin mayraw chay Orcopampaqa. En la provincia de Castilla, región Arequipa. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki pasajero qispispan puñuchaykullasqa hinata riki. Puñukuchkan waqaya puñurun nispan pasajerokunapas mana piñachinkuchu, a veces chay puñukuqtaq manami pipas wiraqucha rikchari imatam puñunki nisunkichum hawkam puñukunki riki aw. Tin chayna puñukunku hinaptin riki agenciaman chayarun, o sea paraderoman chayarun hinaptin riki chaypi wiraqucha chayaramunchikñam nispa niykunku. Chay pasajeroqa wañusqaña kasqa wawqillaykuna panchallaykuna wañurusqa kay pasajeroqa wawqichallay panchallay mana puñusqachu. Nichkanchaqaya ari puñusqanta pinsasqaku riki puñukuchkan kay wiraquchaqa nispa en realidadqa mana puñusqañachu kasqaqa sino wañukusqa. Ari chay pasakurun riki kay kimsa punchaw julio killapi qayninparaq riki qayninparaq pero chayraq kay willakuy chayaramun riki chayraq kay periodistanchikkuna musyarun riki hinaspa kay willakuyta chayaramun. Ari kay más o menos 7:30 de la mañana tempranolla ari kay kay carro interprovincial lluqsinman karqa kay Orqopampa nisqanmanta provincia Castilla región Arequipa suyupi. Y chaypi rirqaku chunka pasajerolla mana ni achkasupaschu chunka pasajerolla. Y paykuna riki lliw cada uno asientopi tiyakuykunku puntakunapi chay wiraquchañataq qipan lawman pasakurqa y chaypi kay tayta Roberto paymi kasqa chay wañukuq riki Roberto Coahuayta 59 años y pay riki chay carropi wañukullasqa kay asiento número 32 ni nisyu qhipapaschu más o menos allin allin qhipaniqllapi riki porque carrokunaqa riki 37, 38 o 52 a 42, 48 hasta 51 pasajeros chayna yaykuqmi según según hayka asientopas churasqankuman hina riki. Entonces más de 38 chay taxaninkuna mayor parte 42, 45 pasajeros miki. Entonces número 32 qariki tumpa mana llumpay qhipapaschu wawqillaykuna pallaykuna pero más o menos riki. Y chayna pasakurun kay llaki wawqillaykuna pallaykuna Arequipapipas. Chayñataq chaynallataq kay Santibáñez nisqantas cualquier momento deteniykunqaku su amante de mama Boluarte nispa nichkanku riki. Cualquier momento hapirunqaku porque poder judicial se riki chay investigacionninta puntaman apariykullachkan hinaspa riki incluso kay Delia Espinosapa contranpi mana riki qhariyaruyta atinkuchu kay mama Delia Espinosata y Patricia Benavidesta mana churaruyta atirunkuchu riki porque churayta munarqaku justamente kay investigacionkuna ama purinanpaq riki chay Benavides riki chayaruspaqa chay investigacionkunata riki lliw archivarachinman karqa. Y kay equipo especial EFICOR chayta riki kay Santibáñez kachkasparaq este chay wichqarachisqa y chaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan este kachkan riki denuncia riki y chaypim qhawachkanku blindaje blindaje y chayñataq qhawachkanku riki chay justicia nisqanpi chay mana allin ruraykuna riki pero chayta riki musyarqarinku hinaspa riki cualquier momento chay denuncia aschata miskichaykuptinqa este kay Santibáñeztam riki prisión preventinawan uchku wasiman siqaykachinqaku nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq kay Jalaq mamallay mama kay Huamangaman illarimusunchik kay Huamangaman illarimusunchik. Hayninpa yaqa semana yaqa semanaña hayninpa pasaq punchawta no sé ima punchawta chikanpas chay kasqa riki protesto kay municipalidad San Juan Bautista Punkupi rikaw y chaymantataq riki karqataq riki protesta kay hina kay mercado Las Américas nisqanpipas. Que seguramente kay Mercado de las Américaspi kaqkuna movilizacionta riki tumpata ruraykamurqaku, pero kayta qhawarichkanchik riki kay mercadopi kaqkunamanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaymansi riki kay serenazgota mandaykuspa chaypi mamakunatapas chay tirapalullanwan rikanku riki serenazgunaqa chaykunawan maqa maqarikusparaqsi riki wawqillaykuna pallaykuna kasqaku, chaymi tumpachkanku riki jalagallum riki huchayuq chaykuna pasakunanpaqqa nispa riki nichkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymanta eso riki kachkan as video, aunque huk canal riki hasta sutinta riki churakurun, pero igual qawachaykunapaq kachkanchusmi riki. Un poquito vamos a hacer crecer esta partecita. Ajá. Ahí está, ahí está. Aunque audiotawan churaykusunchik, audiotawan churaykusunchik. Wakna maqanakuy qispirun wawqillaykuna pallaykuna. Mercados Américaspi. ¡Respete la protesta! Respete la protesta. Oh, harkanakuchkanku, pero wawqillaykuna pallaykuna. Protestapiq hinamiki, hinamiki, protestapiq chayna sachakuykuna kan rikari, chaymi pasakusqaku, chaymi kay jalagallota riki tukuyta nichkanku wawqillaykuna pallaykuna, tukuyta nichkanku carcelpim tiyanan, malversación kachkan, tukuymi kachkan nispa nichkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Aunque kaypi nichkan riki, aquí información completamente falsa nichkan kay Jesús Inostroza. A ver, ¿qué dice Jesús Inostroza? Soy el subgerente de Seguridad Ciudadana, desmiento categóricamente estas afirmaciones de haber agredido. Manam ñuqaqa maqachiranichu nin riki, subgerente de Seguridad Ciudadana. A alguna persona se respeta el derecho de protesta al cual debe ser forma pacífica. Siempre karqa tanqanakuy riki wawqillaykuna, huk kay programapas kunanpas qhawachkanchik riki, huk yanqa riki wak tanqanakuyta Municipalidad San Juan Bautista nisqa qhawakamun. Vamos a ver un poquito, vamos a retroceder. Ahí está, ahí dice, a ver, kunallan qhawachikunqa, ahí está, frontes de la Municipalidad Distrital San Juan Bautista, o sea, San Juan Bautista municipio punkunmi chayqa. Chaypi siempre tanqanakuy karqa riki, ahí está, logo de la Municipalidad Distrital San Juan Bautista Ayacucho nin. Entonces, chaypi siempre karqa tanqanakuy, chayta ya nichkanqa riki, mana kaytaqa riki kay subgerentepa nisqanpi hina yanqa llullam chayqa, manam tanqanakuy karqachu, manam pitapas maqachirqanichu nispan riki, kay Jesús Inostroza, subgerente de Seguridad Ciudadana riki defendichakullachkan riki, defendichakullachkan. Pero ña riki kay San Juanpi piñasqaña kachkanku por diferentes irregularidades de corrupción kay mercados San Juanmanta, chayñataq riki, incluso kay Jalagallos chay campañanpi incluso chaytapas uyarichkarqanchik, huk ima nisuntaq huk comiteta fundanman kasqa riki, comité de apoyo de para Jalagallo riki wawqillaykuna pallaykuna, su comité alterno riki, chaykunatapas rurasqaku riki. Entonces kachkan achka achka ima nisun chay corrupción nisqansi kay San Juanpi wawqillaykuna panchallaykuna. Pero nichkankutaq kay San Mercado San Juan ukupipas, bueno, igualmanta nisunchik riki, kay Mercado San Juan ukupipas kachkanmi irregularidades, corrupción, mafiosos dirigentes nichkanku riki. Seguramente defendeqkuna riki kachkan riki, defendeqninkuna chayta riki yanqachachkanku posiblemente o ciertochu kanman imaynaya kay parte, porque a veces siempre kay willakuykuna mana imam kaqchu lluqsimun riki, chaytaqa yachanchikñam riki wawqillaykuna panichallaykuna riki, siempre hukninman sayapakuspa hukninmanpas sayapakuspa riki michkanku riki, incluso wakinqa amenazachkanku kay alcaldeqa presom kayta deben, millones millones qullqita imataya ruranpas, manam ancha obrakunapas kanchu, trabajaqkunata maqachin nispakuna wakinqa riki publicamuchkanku riki. Ari chaykunam pasakuchkan kay San Juanpipas, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu. Alcalde de Paras, alcalde de Paras, wawqillaykuna, panichallaykuna, mamallay, mama, alcalde de Parastapas chaqaya policiakuna rispa watuchamunku por corrupto, wawqichallay, panichallay. Corrupción en, este, en Paras, prácticamente en el municipio de Paras. Chaysi ruwaykullanku kay Dirección contra la Corrupción de la Policía Nacional Perú, kay DIRCOCOR, chaymanta pacha, hinaspa riki paykuna Fiscalía Provincial Corporativa Especializada de Delitos de Corrupción chaymanta riki, chayñataq kay policiakuna nichkanchik kay chaynataq Fiscalía paykuna riki chay mega operativo, hatun operativo mana kay taksachachu riki, chay mega operativota ruwaykullanku contra los gángsters del sur, chayna sutita churaykunku riki, policiakuna chayna sutita churaykunku riki, mana kay alcaldechu ñuqanchik gángsters del sur kasunchik nispa churakurunqa, así no siempre riki sutinchanku, chaynapi riki chay investigación ninkuta purichinankupaq riki. Chaypi wawqillaykuna paykuna paykuna nin chay kasqa riki kay Paraspi una organización criminal paykuna rurasqaku chay delito de colusión agravada. Chaypitaqsi wawqillaykuna pallaykuna chay operativota kay semanata ruraykullanku hinaspa riki 20 wasikunatas taqwichakunku riki kay policiakuna kay fiscalkunapiwan kay Huamanga llaqtapi. Ay, chayñataq riki hina hina chay operativopitaq alcaldetapas, alcalde del distrito de Paras, tayta Carlos Layo, watuchasqa kanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna juntamente con sus funcionarios y empresarios. Mamallay, mama tayta chay tayta chay aymataq chay alcalde Parasqa pasan llaqtanpaqchu llamkarqa imayna chay llapa funcionario, claro, quizás alcalde riki mana directamente pay ruwaqchu, sino funcionarionkuna riki, pero funcionarionkunaqa mana kikinkumantachu, sino alcaldepa kamachisqan riki. Alcalde kamachirqa riki kayta ruwaychik wakta ruwaychik funcionariokunaqa alcalde niwachkanchik kasuchasun ya nispa riki chay delitota rurarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que el alcalde de Paras, kay Parasqa riki vecinollanchikmi, vecinollanchikmi prácticamente waklaw Huancavelicawan tupaqpiñam kachkan riki. Chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chay huchapakuy karunman kasqa y kay Huamangapi chay operativotaqa ruraykullanku. Chaymi nichkan riki kay funcionariokunas chay alcaldepiwan wawqillaykuna pallaykuna este entregaykusqaku diferentes este incluso kayta masta ampliaspa wawqillaykuna pallaykuna incluso involucrasqa kachkan empresas, empresas como Dricons Ingenieros SA, porque paykunawan chay cómplice riki kanku hinaspas obrakunata riki qunakuykunku wawqillaykuna panchallaykuna chay riki kachkan kay delito de colusión. Obrakunata riki payman quykuy payman quykuy chaynata nin alcalde riki kamaykachin hinaptin wawqichallay panichallay. A ver kayta pasachaykusunchik, ahí está. Entonces chaynapi kay funcionariokunapas riki kasuspan alcaldemi nichkan y chay empresariopa riki alcaldemiki ñuqaman chay obrata quwachkan, por lo tanto quwaychik chay obrata. Obrata riki qunakuykunku, ahí está, con la venia del alcalde. Y chay ruraykunaqa wawqillaykuna pallaykuna delito maypipas wakiqkunaqa alli allintam chayta pakanku rikaw. Llaqtanchikkunapa alli allintam chay partichataqa pakanku chay obrakuna qunakuyta chay imaninkum chayta chay requerimientokunata riki a veces ima obrapaqpas ruraykullanku hinaptin riki chaypi proveedorkunawan chay empresakunawan negociota ruranku, pero wakinqa disimulanku alli allinllatam papelkunata cumplichaykunku hinaspam chayta qunakunku rikaw papelkunata cumplispa. Pero kay municipiopiqa musyarachikunku rikaw musyarachikunku chay ruraqkuna riki mana allintachu riki chay suwachakunku riki ichaqa chay ña kachkanña riki intervención wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkan riki chay adjudicaciones chaytapas qunakuykunku saw expedientes técnicos, supervisión de obras públicas chaykunapis kachkan riki actos ilegales wawqillaykuna pallaykuna. Porque imaynanpi, porque concertación ninku misti rimaypi riki, concert, imanina chay concertación, parlanakurunku ya, parlanakurunkuña alcalde, o sea, nisunchik ya, empresario riki nin alcalde, alcalde kay yachasqaykina yo te he financiado tal, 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 huchaykuya chay obrachata, ya. Alcalde ya thayaykachin riki a los funcionarios, al tesorero, al abastecimiento, paykuna ya, payman chay obrata huykuychik, paykunañataq riki ya, como ya está direccionado, huykachin obrata riki, y imapipas chayna riki, quizás mana allin obratapas ruraykullan y como ya cómplice kachkan, no tenga ya se pasan pues, no pasan ya, chaykunataqa revisanakusunñachu ninakuykunku riki, wawqillaykuna, panchallaykuna, ¿qué tal alcalde de Paras ñuqaqa a ver, chaytaqa pinsachkarqanichu riki llaqtanchikkunapi kaynakuna pasakunantaqa riki, chaynataqsi mana chayllachu chay irregularidades ma riki wawqillaykuna pallaykuna. Primero, paykuna riki, o sea, kay fiscaliakunaya taqwichakuspanku tarinku chay proceso de selección nisqanpi kachkasqa irregularidades. Ya, segundo, kachkan chay alteración de informes técnicos, chayñataq omisión deliberada de observaciones, observacionkuna riki kayta kayta kaychata allichachaykamuy chaykunatapas mana riki sumaqtachu ruwasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi simplemente chay empresa favorecinankurayku riki ya nisunchik ya hawanta riki pasarunku riki, chayta ninku riki, mana chaykunataqa riki imaynatapas con tal que chay empresanchik riki beneficiakuchun chay obrawan chay chaynampata riki paykuna riki beneficiananrayku mana sumaqtachu chay documentokunatapas ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kasqañas riki antecedentes, antecedentes de incumplimiento contractual, imaynantaq chay mana riki chay empresa posiblemente cumplirqachu riki imakuna chay ruraypipas riki, pero chayna kachkaptinpas no hukta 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 seguramente obrakunata riki hunakuqku, porque kaypi manam exactamente nichkanchu huk obra, iskay obra, kimsa obra, no hayka obrataya chaynanakunkupas wawqillaykuna panchallaykuna, porque nichkanku riki según según taqwichakusqankuman hina kay 2023 y 2024 chaypi riki kay sasachakuykuna kanman kasqa, mana kasqachu riki kay transparencia, mana kasqachu chay eficiencia de parte de la empresa, mana kasqachu kay legalidad en la administración pública, chaypas chaysi riki kay kayna qullqi riki chay chaypi tukukun wawqichallay panichallay, hayka unos nada challa, mana llumpaychu, 750 mil soles, 750 ni siquiera un millón paschu, pero ya chaypas riki delito ya, delito kayninpiqa riki, chay nichkanku riki, autoridadkunas ña taqwichakuchkankuña, maykamas kay delito rikachkan, quizás masraqpas kachkan, es un por un costo de 750 mil. Mana llumpaychu, claro, asllapas achkapas delitoqa delito ya. Pero kay as qullqillawan chayta ruranku, bueno, ¿qué tal son estos funcionarios, riki? Porque chay achka qullqiwanmi riki achkata riki suwakunkupas y nadallapiqa nadankallachiki chay chayta suwachakuraku riki, pero kaypiqa chay empresaman favorecespa riki, empresañataq riki kastanku riki posiblemente. Kaypi kachkan imayna chay intervenisqanku wawqillaykuna pallaykuna, qhawaykusunchik chay videota riki, alcalde de Paras, a ver maypitaq kachkan chay alcaldenchikuna. Alcaldenchikuna ya wichiyta qallarichkanku, haykallapiraq alcalde de Vinchospas wichiykullanqa, chaytapas tumpata rimakachachkanku, también hay irregularidades, mallay mama. Ahí está intervención del alcalde, alcaldepa wasinman yaykuspanku tapuchakusqaku, pangaña policiakuna fiscalmente rinku. Ahí está, fusiles en mano, fusiles en mano, wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa yaqa asaltaq hinaña. Es exageración, ya creo que este tipo de intervención, pues, alcaldeqa balantinchu, armantinchu chaypi suyakuchkan. Pero bueno, chaynapas interveninku. Ahí está los policías, alcalde makinta wataruspanku. Está puesto ahí. Puesto ahí, puesto ahí. Puesto ahí, Fusiles, ¿no? Ya, compadre. El señor alcalde. ¿Qué municipal es usted? De Parras. ¿Cómo está usted? ¿Dónde está usted? Ay, Date ay, prisa. ay, ay, ima chay. Alcalde Paras interviene-kusqaku wawqillaykuna pallaykuna, ahí está el alcalde de Paras. Ah, mas aqay fusilkuwan maqta armawaraqmi risqakupas chaynata chiki chay capturanku, pero es una exageración, ¿no? Pero hinachik chayna. Yaqa, yaqa chay as delincuentes, asaltantes chaykuna misun armayuqkuna riki chayta hinaraq. As pinsankuchik quizá chay alcalde armayuqpas kachkan nispa riki watucharaspa riki apamuchkanku. Alcalde de Paras. Está puesto ahí. Está puesto ahí. Puesto ahí, puesto ahí. Puesto ahí, puesto ahí. Ya, compadre. Señor alcalde. Usted, señor alcalde, nimi que sí, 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 sí es el señor alcalde. Ah, kaypi nichkankutaq comentarios, a ver, kaypi nichkankutaq, falta el alcalde Pichari, hay irregularidades, obras sobrevaloradas, Contraloría no dice nada, uklawkunapipas ña reclamakuch. Ay, sí es cierto, pues wawqillaykuna pallaykuna irregularidad, irregularidad, hayka municipiokunapia prácticamente nichkanku riki en Pichari es demasiado millones ninpim kay canonmanta chaskikunku y no hacen nada. Carreterankunapas paqwa ichaqa hasta runakunapas qayninpa motopi richkaspanku riki chay perdisqa carreterapi como tuqu tuqullaña kaptin chay patachanta riki chay allin ñanchanta maskachkas chaqa hasta moto taxipas wichikuykus chaypi wañuy kan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay nichkanku riki manam ni kay Picharipipas alcaldeqa ni carreterallantapas allichachiyta yachanchu, tanto mafia kay municipiokunapipas nichkanku wawqillaykuna pallaykuna maytaq chay regidorkuna, regidorkunapas mana imatapas rurankuchu nichkanku wawqillaykuna, muchos comentarios wawqillaykuna pallaykuna kay asuntomanta. A ver, continuamos con algunos comentarios, porque kaypi allin comentariokuna miskikuykullachkasqa riki. A ver, aquí que dice, a ver, alcalde de Paras, lamentable, nispa nimuchkanku riki kay Oscorimatapas igual, wakiqa nichkanku Oscorimapi chay gobierno Oscorimapipas kachkanmi chay corrupcionqa manam kay alcalde Parasllapichu nichkan riki. Falta igual kaypi nichkantaq falta alcalde provincial, alcalde Ayacucho provincial, paytapas chayna ya rispa rik policiakuna aysamuchunku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaynakunam pasakuchkan alcaldenchikkunawanpas kay Huamangapi kayna alcaldeta rinrinmanta aysamunantaqa pinsarqanchikchu wawqichallay panichallay, mana ñuqallayqa pinsarqanichu imallanpipas rikaw y aysaramunku riki alcaldeta rinrinmanta por ser parte de los gánster del ima nisqam gánster del sur ninchu chay sutikunatapas maymanta chay rikurichimunku. Los maqticos pasaron chay maqticos, yuyachkankichu chay maqticos de Huamanga, maqticos pues igualito otros maqticos, pero chay maqticos piñataqmi que achka alcaldekuna, achka funcionariokuna rika, chay achkami mientras kunan qhawachkanchik simplemente del alcalde de Paras, Paras alcaldellamanta qhawachkanchik riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Ah, bien, entonces, a ver, horanchik kachkanraqchu, manañachu, a ver, kachkasqaraqmi horanchik asllaraq, pero bueno, tukupachaykunanchikpaq, a ver, ima willakuykunaraqtaq kachkan, a ver, qhawachaykusunchik, qhawachaykusunchik, mana chayqa paqarinkunapaqña churaykunanchikpaq ya, rika. Ahí está también otro, a ver. Entonces kaykama rika avanzachaykamusunchik, ya yachanchik maykama avanzachaykamunanchik kay willachakuyta avanzachaykusunchik, ahora sí. Kay Arequipaman risunchik wawqillaykuna pallaykuna, Arequipapipas mirakuchkansi chay extorsión mamallay mama. Kay sasachakuykunaqa mana ancha Arequipamantaqa chayamuqchu rikaw, mastaqa rimaq kanchik Limamanta, wak Trujillo lawmanta, Chiclayo lawmanta, wakpimi chay nishu nishu chay extorsión, wañuchinakuy, wawqillaykuna pallaykuna rikaw, yaqa sapa punchaw wakpiqa wañuchinaku, pero chaynallas wak Arequipamanpas, Arequipaqa hawkam llaqtam nispam rimaqku, ciudad blanca, o sea, wasikuna ruyaqllaña, ruyaqchawan pintasqaya chay ruyaqllaña riki. Entonces chay cal nisqanwan riki, yeso, ñuqanchik yesowan sutichanchik chay pintasqakama riki, ay chay ruyaq riki chay ciudad blanca. Entonces wakpipas chay nishu nishu wawqillaykuna pallaykuna chay extorsión nisqan kakuchkan, ñas riki Trujillotapas ganachkanña wawqichallay panichallay chayna nichkanku, llumpaysi kachkan chay estafas nisqan, chaymanta chay robos, o sea suwanakuy, chaymanta chay extorsión, o sea ya pagaway kaynata mana chayqa kayna usayki wakna usayki chay extorsión, chay homicidios, chay wañuchinakuy riki, chaymanta kay crimen, violencia, chay llumpay kakuchkan wawqillaykuna panichallaykuna. Chay nichkanku kay La Libertad, si bien es cierto, Libertadpi llumpay wañuchinakuy kachkan kaq norte lawpi, pero Arequipapipas igual ancha ancha kay sasachakuy mirakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki a nivel nacional nisunchik wawqillaykuna pallaykuna, a nivel nacional 75% de peruanos, o sea 75% riki achka sapa pachakmanta 75 peruanokunas ancha llakisqa kachkan, o sea manchan manchan kay llumpay kay delincuencia, extorsión tukuy chaykuna kasqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Y a nivel del sur nisunchik, a nivel sur riki Ica, Arequipa, Tacna, Puno, Moquegua chaykunapi, y igual sapa pachakmantas 74 riki chay sasachakuypi tarikullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Y chayñataq riki nichkankutaq mana ancha kanchu presupuestopas kay gobiernomanta chay delincuentekunata riki presuchanankupaq, watuchanankupaq o policiakunapapas riki chay suwakunata qatikachanankupaq, porque siempre presupuestota policiakunapas necesitan en tema de combustible, movilidad, combustible chaykunapi riki carronkunapas, motonkunapas listolla kayta deben riki chay suwakuna qatikachanapaq riki. Chayñataq riki chayñataq justamente kay yunkaman rispanchik wawqillaykuna pallaykuna, yunkaman rispanchik huk camionetapi riki wawqillaykuna pallaykuna chay Huantamanta kay yunkaman risqa kay wiraqucha, hinaptinmi kay ojalá kay wiraqucha rikurirullanman riki, mana sutinta kaypi churaykamusqanchikchu, pay riki chinkarun, chinkarun kay Huantamanta yunkaman risqa hinaspas chinkarun wawqillaykuna pallaykuna, mana yachakunchu maypi chaypi kasqa. Chaynaqa qhawaqkuna rikuqkuna chay chaypi rikukullankichik, uwichachun wañurachispapas chay chay yunkamanpas wischuykunku, imapas pasakuchkanña kay Perú suyunchikpi wawqillaykuna pallaykuna, chaypas pasakuchkanman. Chaynaqa kaykamalla riki wawqillaykuna pallaykuna willakuyninchik, paqarinña riki mas willakuykunata qhipikuykuspa chaykamullachkasaq. Ripukullani, pasakullani. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.